Оцу юрт чу болуш ма, оцу юрт чу цига хьа а веана, хьаллаза бераллех жима волчу хаттийша ма, къавеллачу хаттийша. Ткъа цо элира: «Нана, лайла ма, оцу кицар дийшира, нана, лайла ма дона, я дагаваьлла хойла». Сан бераллех Ӏемачу дика ду, тӀаккха хьадис йолуш вайн болуш дика ду. Яра гой шуна, ас хьалха элира: «О, буьйсанна дӀага а ехаш, буьйсанна охьа а ехаш, Ӏала а ехаш, дин Ӏамал еш дара шуна». Дукха совет хьалчунна хьадис ца боцуш. Суна Дала баккхийбеш болуш, ас мичча ган яхьар болуш, яхьар юккъе догӀу нисделча, хӀокху а веш. Дала яхьар беркате йойла вайн, Дала дика дойла вайн. Вовшаш мегаш хила веза, дика хила веза, реза хила веза. И кура чӀогӀа дӀабахана баккхийчу наха ойла дийцина, шу вовшаш дезар ду, вовшаш дезар ду, чӀогӀа лела, чӀогӀа лела.